posatira kafukufuku amene anakhala akuchitika kuyambira mu chaka cha 2024. Kafukufuku ameneyo anali okhuza ndi ngozi ya ndege imene inazachitika pa 10 Juni 2024 imene inazapha a Leti Saulos Chilima komanso anthu ena 8 kumene kuchikangawa pamene anali pa ulendo opita ku Nkhatabe kukachita atendi maliro a malemu a Lafu Kasambala. Komano posatira zimene zimaoneka kuti ambiri samakhutira ndi malipoti amene akhala akutulusidwa mu nthawi imene ya ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party. Mmodzi mwa amenewa ndi kuti ndi Madam Mary Chilima amenenso ndi mkazi wa malemu a Saulos Chilima, moti leroli analemba pa tsamba la mchezo la Facebook. Ndeno chimene tingachita ife tingowerenga uthengawo mmene aulembera kenako tipitirize ndi nkhani imeneyi. Alemba kuti 1 year 6 months tikadalira betu Saulos, imfa yowawa, imfa yosamveseseka. Then hazaika kalavu imojo kuonesa broken heart, kutanthauza kuti ndosweka mtima pa zimene zinachitika zija. Zimene kunena zona ndi zowawa kwambiri mene zinakhalira, ndi zomvetsanso chisoni kunena mona mtima. Komano funso nkumati kodi adindo akuti chani pa nkhani imeneyi, potengera kuti mbuyomu pamene anthu ankapita ku kampeni a chipani cha Democratic Progressive Party anakhala kulonjeza nthawi ndi nthawi kuti akasankhidwa kulowa mboma ndi kuti azachita kafukufuku ndi cholinga choti Amalawi komanso dziko eni jeno azazindikire choonadi kuti kodi panachitika foul play kapena inali ngozi. Posatira zimene zinaona kuti mtsogoleri wa dziko Profesa Arthur Peter Mutharika atafunsidwa ndi atolankhani pa nkhani imene anazanena kuti nkhani yokhuzana ndi investigation imene ndi kuti ayisira nduna zimene zisankhidwe ndi kuti amapanga lifa kuti anduna a zachilungamo akasankhidwa ndi amene azaone nkhani imeneyi kuona kuti chisogolo chikhala chikuyenda motani, ndipo anduna zachilungamo anasankhidwa amene watu ndi a Charles Muhango ndipo anayamba kugwira ntchito yawo. Ndeno mukakumbukira bwinobwino panali pa 5 November 2025 pamene aphungu a nyumba malamulo anayamba mkumano wawo ku parliament. Pa tsiku limene la pa 5 November Patricia Kaliati amene ndi phungu wa nyumba malamulo wa chipani cha United Transformation Movement chimene amene anachiyambisa ndi kuti ndi amene a Leti Saulos Chilima anazayankhulapo nkhani yokhudza ndi ngozi ya ndege imeneyi, kunena zoti pamafunika kuti pachitikenso kafukufuku watsopano kuti anthu aziwe chilungamo. Ndi tate tingonenako zimene ayankhula amene wa Patricia Kaliati kenako tipitizeni nkhaniyi. It pains us. Please take note that you've got to have the inquiry, whether the inquiry was done, but we are looking forward for a fresh inquiry on this. That why is it that we lose a very prominent person? We lost a very prominent person. This is supposed to be taken note. When we talk about the few meals a day, when you talk about the employment, when you talk about the NIF, when you talk about the mega farm, some of these prominent people, they're the ones who are supposed to implement some of these. And we need to look into it, that why is it and who made that recommendation to say, please go and take body this plate, this donia without fuel. This person is supposed to be taken on book. Why is it that they allowed those things to happen? And we need to have answers on this. Please, we need to have answers on this. Those are prominent people, and we salute you. You had those differences with the late. You did even nothing, but you were able to empower that person. Some people had differences with the late, then they had to take that from into their hands. The action should be taken. Chabwino tamva pamenepo komanso taona zimene anayankhula a Patricia Kaliati ku parliament pamene amafotokoza kunena kuti a chipani cha Democratic Progressive Party analibe nkhwidzi ndi a Dr. Saulos Chilima, ngakhale kuti panali kusemphana kwina ndi kwina kuti a Dr. Saulos Chilima anachoka ndikuyambisa chipani chawo, komano sanapange plot chipongwe china chonse kwa a Dr. Saulos Chilima. Ndi amapanga lifa kuti gulu lina which automatically refers to gulu la chipani cha Malawi Congress Party amene apanga nawo partnership ndi kulowa mboma under tonse government. Muulamuliro wawo ndi pamene a Saulos Chilima anazapeza zoti amwalira pa ngozi ya ndege imeneyi. Zimene zikutanthauza kutinso ndi mmodzi mwa anthu amene sakhulupirira kuti ripoti amene amabwera kukhuza ndi kafukufuku kukhuzana ndi ngozi ya ndege imeneyo ndi kuti samakhulupirira amene anapangidwa ndi a chipani cha Malawi Congress Party. Posatiratu nkhani imeneyi panali pa 8 November 2025 a Haizenowa Nkaka amene soti ndi phungu wa chipani cha Malawi Congress Party anazabweranso ndi nkhani yomwe ku parliament kunena zoti a chipani cha DPP ankalonjeza anthu kuti azachita kafukufuku watsopano komanso sakafukufuku amene a chipani cha Malawi Congress Party anachita mbuyomo kukhuza ndi za ngozi imeneyo. Ndi amene
zona kuti a DPP apangenso kafukufuku kuti anthu adziwe chilungamo pa nkhani imeneyo. Nkhani imeneyi ku paliamentiko ambiri anayipanga sekondi. Tinaonanso kuti phungu wa chipani cha UTM Fred Okisi kapena kuti Apenjani Kaluwa nawonso anazakirapo ndemanga kunena zona kuti kafukufuku akwena kuchitika potengera kuti anthu amagwirana ufiti pa nkhani imeneyi. Nde for the sake of clearance aboma akwena kuchitapo kafukufuku pa nkhani imeneyi. Ndenotu anduna azachilungamo a Charles Muhangu anazanena kuti afuna malipoti okhuza ndi kafukufuku amene anzawo a chipani cha Malawi Congress Party anachita mbuyomo. Nde pataja anachita kafukufuku maulendo atatu. Komabe panali pa 6 November 2025 anduna azachilungamo a Charles Muhangu anazitsimikizira ndunayi kuti ayesesa kuonanso kafukufuku amene anachita makosa amene a chipani cha MCP ndipo zotsatira zake akabwera akamaliza. Nde kuti no azadziwitsa mtsogoleri wa dziko Profesa Arthur Mutharika komanso ku mtundu wa Malawi azafotokozera. Kuchoka pamenepo pa 20 November 2025 anduna amenewa a Charles Muhangu anazabwera kwena ku parliament kuzafotokozerano kuti amaliza kuona akafukufuku onse atatu amene anachitidwa ndi anzawo a chipani cha Malawi Congress Party. Koma noto kuchoka nthawi imeneyo mpaka kuzafika padakali panopa ndekuti ambali aboma sanabwere kuzafotokozera bwinobwino kuti kodi zimene anapeza ndi zotani pakafukufuku amene amaona okhuza ndi malipoti akafukufuku amene anachitika m'mbuyomo mu ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress Party kuti kodi panalibe foul play china chonse chinali bwinobwino inali ndi ngozi kapena ena ake anatengapo gawo pa nkhani okhuza ndi ngozi ya ndege manager. Nkuthekatu kuti izi zitha kukhala zina mwa zifukwa zimene Madam Mary Chilima akumabwera nokumazalemba pa tsamba la mchezo la Facebook kuonesa frustration potengera kuti administration inasintha and people were anticipating kuti abwerano ndi chindunji kuti kodi kuchitikaso fresh inquiry kapena iyayi. Chifukwa kulemba mauthenga ngati awa sikoyamba mbuyo mwana zalembaponso mu chaka cha 2024 panali pa 29 September pamene ankalembanso uthenga odandaula potsatira kuti aboma nthawi imeneyo samaonesanso chidwi pa nkhani okhuza ndi kafukufuku amene akuchitidwa okhuza ndi ngozi ya ndege imeneyo. Andi tsiku limenelo mufotokoza uthenga umenewo ankanena zonena kuti inali tsiku la anniversary ya ukwati pakati pa iwowo ndi malemu a Dr. Saulos Chilima. Ndengati mbali imodzi yokumbukira ndi pamene azalembano pa tsamba la mchezo la Facebook. Pajatu ma commission of inquiry anachitika malendo atatu. Paja ulendo wina anapanga ndi utindika kaswiri ochoka ku dziko la Germany kumene kunapangidwa ndege imene inapha a Saulos Chilima ndi anthu ena 8 amenewa. Komano akaswiri amenewa amadziwika ndi dzina loti BFU amene anazapereka ripoti lomaliza panali pa 7 January 2025. Ndipo jakunalinso commission of inquiry ichimasogozedwa ndi Justice Jaba Alide amene nawonso anayamba inquiry yawo munali mu October amene kapane pa 25 October panepo 2024. Ndipo ripoti yawo anazapereka kanali pa 14 December panepo 2024 pamene anazoona kuti inali ngozi panalibe chovuta china chonse kuti panachitika foul play. Komabe anthu ambiri kuphatikizapo amene a Patricia Kaliati amaonekabe kuti samakhulupirira kuti inali ngozi panali china chake chimene chinachitika potenganso ndi mmene tamvera amayankhulira ku parliament komanso akapanga male zichitochito zimene zinalipo mu nthawi imene ngozi imene itachitika paja inachitika pa 10 June 2024. Then mazulu ake kunaphulika ma press briefing amene amakomanda nthawi imene ja Valentino Phiri anazayankhula kuti ndege yagwera kukhwitima kuti kulibe mizi chani sikungafirike malake kuti azapeza kuti ndege yapezeka kunali kuti mizi inali pafupi pali zovuta zingapo zimene tikumana nazo. Choyamba ndi forest ya Chikangawa kumene kukutchulidwa kuti ndegeyi ikhoza kukhala kuti inagwera kukoneka kuti kulibe anthu ndiye ndi kunkhalango yoti ndikovuta kuyenda komanso kuoneka kuti nkhalango ndiyokhwitima. Zomwe zinasimikiza kuti zimene amanenazo zinali zaboza kuphatikiza pamenepo anthu amene anapita kukasakasaka ndege imene ndati kunali MDF Malawi Police Service ndena okhuzidwa komano kukamveka malipoti kuti anthu amenewo anabwezedwa kuti kunja kwada anthu azapitiriza kusaka mawa zomwenso zinapereka mafunso ochuluka potengeranso ndi udindo umene anali nawo aleti Saulos Chilima. Kuchoka pamenepo nkhani yokhuzana ndoti ndi akaswiri aku Germany a BFU paja makosana amene atabwera ku Malawi anazanena kuti anatenga black box
box kuchoka ndege manager, ndipo anapanga publish pa website yawo panali pa 13 July 2024 kuti nazoti apanga extract audio kuchokeratu mu black box imeneyo, kutanthauza kunena zoti zina ndi zina zimene zimayankhulidwa mu ndege imeneyo ndikuti zinapangidwa recorded mmene mu black box mo, ndi anthu ankayembekezera zonoti potulusa report apangano atache zimene ananena kuti anapanga extract kuchoka mu black box imeneyoyo. Komano zinadabwisa kwambiri kuti pamene amabwesa final report information yokhuza ndi kuti anapanga extract audio kuchoka mu black box sanayipange attach, andiso uthenga umenewo pa website yawo anapeza kuti awupanga remove, zikutanthauza kuti anawuchosa uthenga umenewo. Komabe ngakhale anapanga zimenezi panalinso ma media houses amaiko ena akunja anapanga kote zimenewo analemba pa website yawoyo. Ndeno panja report imene sanatuluke mwezi wa August chaka cha 2024 tinaona kuti Lazarus Chakwera anazapita kumene ku Germany kuja nkaoneka akukwera njinga kuja, ndipo machoka kumenewo ndi kumene ndikunkatuluka report imene zimenso zinapereka mafunso kwambiri kuti kodi achakwera amakatani kumene ku Germany, ndi nkutheka anthu amakayikira kuti pa nthawi imene anapita kumeneko china chake chinachitika chokhuzana ndi report imeneyo. Aito mmenemo ndimezi kuyendera situzoti mwini maganizo pa nkhani imeneyi pamene tikuyankhula kuti Madam Mary Chilima alembatu pa tsamba la mchezo la Facebook pamene akuonesa kudandaula posatira imfa ya malemu late Dr. Saulos Chilima. Ngati maganizo amene alipo mutha kutifotokoza comment section koma molemekeza maganizo anzathu. Saiwale panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Mala News 8 ndi chingoti nkhani zambiri zimachitika ndi zitakufikirani mosavuta.